Hoy nos encontramos en la impresionante cascada de Olomina. Esta cascada se divide en dos sectores. La primera, al llegar, impresiona por su caudal de agua y lo ancho que es de la cascada. Y la segunda, impresiona por su altura. En ambas te puedes bañar y disfrutar de estas aguas cristalinas nacidas entre las montañas. Está el área preparada para el turismo, sus senderos los puedes transitar sin ningún problema. Y en tercer lugar vamos a conocer el parque del histórico pueblo de El Mozote. Así es que te dejo el video para que los conozcas y te invito a que vengas personalmente. Saludos.
¿Quieres conocer más lugares hermosos de El Salvador? Te invito a que te suscribas y toca la campanita para que no te los pierdas.